Caanṭha kan zaangfahtu kan Pa Bawipa a min sunpar lennak tlung ko seh. Adelaide Chin Christian Church ACC Khrihfabu hna tuzing ah zarhpi zing ah kan i tong ṭhan hna. Bawipa na kan zaangfah, nan sin rat in nan hmai ah nan sin a dir ve in nanmah he biatak tein Bawipa ṭhatnak biakam thar thluachuah vialte le tulio i vawlei cung i kan tihal kan rawlṭamnak diriamtertu dawtnak, ngaihthiamnak, tangdor nun thluachuah tete khan ding tampi he nanmah sinah umṭi dingah ka duh tuk ve ko nain tucu Bawipa kan zaangfah i cutin si loin online tu in biaruahnak tete khannak a kan zaangfah caah Bawipa min ka thangṭhat. Atu ah a rami vialte nan cungah daihnak tlung camcin ko seh. Atu cu tuzing cu zarhpi zing a si caah nan sinah atutan i biahalnak tampi an ka tuahmi he pehtlai in second coming timi le second coming timi kha Bawipa Jesuh a ṭum cang lai tiah Lai holh an ti. Bawipa Jesuh a ṭum cang lai. Second coming tiah Mirang holh ti si. Bawipa Jesuh a ṭum cang lai ti si. Kan Lai holh ahcun second timi kha voihnihnak timi kha kan telh lo. Kawl holh zong Khrih daw cuah daw me an ti. Dutiya timi kha an telh lo. Sinain Mirang holh ahcun second coming tiah ti. Ya tu lio ah vawlei cungpi mipi vialte Khrihfa mi nih kan buaipimi cu second coming timi le can salvation be lost, khamnak a tlau kho maw timi le second coming timi an buaipi taktak rapture mu. A sullam ṭha tein na vun zuan hnawh si ahcun ṭihnak lungput a ngeimi hna caah cun hihi hmual a ngei, hmual a ngei. Zeiruangah ṭihnak lungput an ngeih? Nawl an ngai lo caah. Zeiruangah nawl an ngai lo? Biakam an pemh lo caah. Zeiruangah biakam an pemh lo? Bible kha anmah duhning an rel caah Bawipa duhning ah an kalpi kho lo timi kha tuzing ah si lai i second coming timi Mirang holh a hmangmi pawl caah kun cun second coming timi Bible ca um lo, um lo. Kha um lomi kha zeiruangah second coming an ti ti si ahcun kan hnulei kum zakhat kum na hnih lio i thlarau lei pa le pawl, American a ummi thlarau lei pa le pawl nih khan khakha Bible ca hi an vun rel lengmang, anmah an hmuh ning le an duh ning in an chim lengmang, an chim hnu ahcun second coming timi ah a ra. I second coming timi a sullam si tikah hal tik hna ah kan hnulei kum thong hnih lio ah Bawipa Jesuh a rat lio ah khan voikhatnak a ra e ti, atu hi voihnihnak a ra lai tikah ti vawlei a dongh tikah an ti. Oh, cucu zei ruangah dah cutin an ti tiah khakha an Bible chungah an duhnak zawn tete khi an lak i second coming kha an kan chim. Oh, kei zong kha 1972 in ka rak zumh i 1992 tiang kum 20 bak ka zumh ve, ka zumh ve. Atu ACC Khrihfabu ah Laitlang lei i rami tampi nan um lai i hlanlio cun Thlantlang peng khi second coming Bawipa Jesuh a ra lai timi kha kan rak bawh i 72 ah voikhat kan bawh, 74 ah voikhat kan bawh, cun ah 80 ah voikhat kan bawh, 88 ah kan bawh, 92 ah kan bawh, 2012 ah kan bawh. Hnu ah a ra lo e an ti hoi. Zeiruangah tiah kan hal i a ra lo e, kan chim sualmi si an ti e ti si aw. Khakha a ra lo zong si lo, an chim sualmi zong si lo, a hmanmi lawngte an chim ko nain kannih kan rak hmuh ning le Bawipa Jesuh a chim ning kha parallel kan ti mu, a kal ti kho lo, a kal ti kho lo. Atu ah ka vun chim to lai mu. Second coming timi Bawipa Jesuh ra lai timi second coming kha si loin Mirang holh ah cun Bawipa timi cu ka ra ṭhan lai ti. Lai holh ah ka vun lak ta lai mu. Lai holh ah cun zoh tuah, ka ra zau lai a ti, ka ra ṭhan lai hmanh si lo. Look, I will come soon. Zoh tuah, I will come again ti lo, I will come soon. Ka ra zau lai ti bak si. Zoh tuah, ka ra zau lai. Cucun zoh tuah, ka ra zau lai timi kha kan nih zoh ti loin a ra zaumi kha zoh ti loin ka ra ṭhan lai timi ṭhan kan peh cu hnu ah second kan peh ṭhan. Kanmah nih kan bet cuahmah. Zeiruang kan bet cuahmah? Bawipa nawl a ngai lomi nih khan Bawipa an tong lo. Bawipa an ton lo tikah khan an thon cuahmah. An tong lo, an tong lo, an tong lo, an tong lo, an tong thlarau lei pa kan timi Bawipa nawl ngai lomi pawl nih an tong, an hngak, an hngak i an thi tiang a ra lo tikah cun vancung lei ah silole khi hmailei ah an thawn. Hmailei an thawn. Kha atu cu zoh tuah, ka ra zau lai. Look, I am coming soon timi te tu ka van chim ta lai mu. Look, I am coming soon timi cu Biathlam a ngan 22 hme 7. Biathlam a ngan 22 na zoh si ahcun, Biathlam a ngan 22 a hme pakhat in donghnak tiang na zoh si ahcun Bawipa Jesuh nih hin ka ra zau lai, ka ra zau lai, ka ra zau lai ti bak in a chim. Bak in a chim. Khakha zeitik ah dah an ṭial? Ti. Tipil petu Johan si loin Jesuh hnu zultu Johan. Johan nih khan AD 90 ah ṭial ti si. AD 90. Biathlam cu AD 90 ṭialmi Revelation cu mu AD 90 kha. AD 90 khan zoh tuah ka ra zau lai ti. Kha. Cucu hikan a ṭialmi cu Biathlam chungah kan zoh sia cu mu Biathlam a ngan pahnih hme panga. Ka ra zau lai ti. Biathlam a ngan pahnih hme 16. Ka ra zau lai ti. Biathlam a ngan pahnih hme 25. Ka ra zau lai ti. Biathlam a ngan pathum a hme pathum. Ka ra zau lai a ti. Pakhat, pahnih, pathum, pali. Biathlam a ngan pahnih le a ngan pathum chungah ka ra zau lai timi kha voi li a chim. Cucu ka ra chim. Atu lio ah hin atu lio ah nanmah Bawipa na kan zaangfah mu Australia ummi American ummi, Europe ummi, Europe ram ah mu Norway, Denmark, Sweden, Finland, Netherlands, Germany, England, Switzerland ummi vialte, Rome ummi vialte le kha pawl nih khan hi hi nan theih duh si ahcun Rome ummi vialte nan Turkey ah va kal u law Turkey ah Khrihfabu pasarih khua nan hmuh lai. Biathlam cungah the seven churches timi Khrihfabu pasarih an khua min te ka vun chim te lai mu. Khrihfabu pasarih an khua pawl kha ka vun chim te lai mu. Biathlam a ngan pahnih chungah kha an khua min pawl cu hi an si. Vun chim te lang mu. Pakhatnak khua cu Efesa khua si. Turkey chungah um. Pahnihnak khua cu Pergamium khua si. Pathumnak cu Smyrna khua si. Palinak cu Thyatira khua si. Panganak cu Sardis khua si. Paruknak cu Philadelphia khua si. Pasarihnak cu Laodicea khua si. A pasarih ten tu Turkey ram a um ko. Turkey ram a um ko. Atu cu Muslim ram ah an i cang. AD 2000 phan tikah Muslim ram ah an i cang. Atu ah Turkey nan va kal sin Khrihfabu pasarih nan va zoh sin Turkey ram ah an i cang i Khrihfa bu an si ti lo. Kan hnu le kum 2000 lio Khrihfabu an rak si. Cu Khrihfabu cu ti pakhatnak Efesa Khrihfabu, pahnihnak Smyrna Khrihfabu, pathumnak Pergamian Khrihfabu, palinak Thyatira Khrihfabu, panganak Sardis Khrihfabu, paruknak Philadelphia Khrihfabu, pasarihnak Laodicea Khrihfabu sinah khan Bawipa nih khan zei ti zoh tuah ka ra zau lai. Biathlam a ngan pahnih a hme panga ah zoh tuah ka ra zau lai ti. Biathlam a ngan pahnih a hme 16 ah zoh tuah ka ra zau lai ti. Biathlam a ngan pahnih hme panga cu Efesa Khrihfabu sinah. Biathlam a ngan pahnih a hme 16 cu Pergamium Khrihfabu sinah. Biathlam a ngan pahnih a hme 25 cu Thirtiria Khrihfabu sinah. Biathlam ngan pathum a hme pathum cu Sardis Khrihfabu sinah. Zoh tuah ka ra zau lai ti. Kha. Ni ni kan ni zumtu pawl nih khan second coming an timi cu atu tiang ra rih lo. Khai Efesa bu, Thirtiria bu, Sardis bu na ka ra lai timi Jesuh chimmi kha atu tiang ra rih lo. Vawlei dong tikah ra lai ti si. Jesuh ra cun vawlei dong lai ti bak an lak. Kha kha ka ra zong lai timi kha second coming an ti Bawipa Jesuh vawlei cung a ra ti lo. Vawlei a ra voi khat a ratnak khan ti tiang a ra ti lo. Vawlei dong a ra lai ti an lak. Cutikah Jesuh hmasa bik a ratmi vailam cungah biakam thar a sermi nihin tiang kum 2000 cung i vawlei ah ra lo tiah an lak. Curuangah ral kan i do, Jesuh um lo ca ral kan i do, Jesuh um lo ca kan i that, Jesuh um lo ca kan i thei sual, Jesuh um lo ca Khrihfabu rawk dih. Curuang tu si Jesuh ra ṭhan lai i vialte biaceihnak kan ton lai ti si. Khakha an palh si loin a ram biakam thar a sermi le biakam thar biaceih ni pi kha pahnih te lawng an lak i a laifang ah process timi a laifang vialte vancung pennak kha an kaltak. Atu Rangoon te hna cu atu lio an mithi COVID chungah mithi tam tuk an thi, pastor zong an thi, Khrihfa upa zong kan thi, ruak thlahnak kan va kal lengmang. Ruak thlahnak kan va kal tik poah ah zeidah ka hmuh, pastor pawl nih zei an ti, a thimi pa kha vancung pennak ah lut cang an ti. Anih cu vancung pennak hi thi hnu kal dingmi an ruah cang. Vancung ah a kai lai ti lo, vancung pennak ah lut lai an ti cu. Vancung pennak cu nun lio ah Pathian fa hna ca pekmi si. Vancung ram cu thih hnu ah pa sinah kal dingmi pawl ta si kha an thleidang kho ti lo. Ka chim ṭhan lai mu. Vancung pennak cu na nun lio ah Pathian fa a si cangmi, a hrin ṭhan cangmi kha Satan pennak in Pathian pennak a kan ṭhial caah Satan pennak chung um ti loin na hrin ṭhannak na co cangka in Pathian fa na si cangka in Khrih na cohlan cangka Bawipa Khrih nawl na ngai cangka in Satan pennak chung um ti loin Bawipa Pathian pennak chungah na luhmi kha vancung pennak si. Cu hnu na thi tikah cun pa sinah na kai lai vancung khua. Mirang holh ah cun heaven ah na kai lai. Vancung pennak cu the kingdom ti si. Kawl holh in kawngkin bung do te me ti le kha ma. Na nun lio ah cun kawngkin နိုင်ငံတော် ဖယားသခင်နိုင်ငံတော်မှာဝင်ခွင့်ရမယ် Cucu ti lo ah khati khan kal loin an nun lio ah vancung pennak chung luh kha an pemh ti lo caah rapture kha an bawh. Second coming ti an thlen. Cu ruangah ka ra zau lai timi kha tu ah a ra zau ti lo. Ra zau ti lo. Atu ding cu ka ra zau lai. Zeiruang dah ka ra zau lai timi tu tiang a tlin lo. Ka ra zau lai timi kha tu tiang a tlin lo si loin a nawl ngai lomi pawl nih an bawh sawsawhmi si. A nawl ngaimi cu ti biathlam a ngan pahnih hme panga ka ra zau lai ti cucu Efesa Khrihfabu sinah ra i an i tong. Parkiam Khrihfabu se ka ra zau lai ti kha ka nawl ngaimi pawl cu an i tong. Sardis Khrihfabu sinah ka ra zau lai ti a nawl ngaimi nih tong. Philadelphia Khrihfabu sinah cun innka hram ah ka dir i kan king e ti. A ra i an cohlang lo innka hram ah phan i a king. A ra nain innka an hun piak duh lo. Cucu nawl ngaimi le ngai lomi a thleidan thluahmah mi si. Ni nih a zumtu tampi kha theology ah an ti Khrihfa vialte hi vancung pennak lu loin hngah thluahmah a si. Tu le Rangoon i thawngṭha chimi hin a zei an ti vancung pennak a ra te lai an ti hi hmailei an thawn di Khrihfabu kha kan i hleng. Daihnak kan nei lo. Tangdor nun kan nei lo. Nun cawn kan duh lo. Tuzing cu ka ra zau lai. Look, I am coming soon. Biathlam ngan 22 hme 7. Blessed is the one who keeps the word of prophecy written in a scroll. Hi ka chimmi, aa ṭialmi, a zummi, ṭha tein a cohlangmi cu thluachuah an co bak kha. Ka ra zau lai timi a zummi bak thluachuah an co ti. Aziah ka ra zau lai timi nang le kei tu ah kan zum kan ti, kan bawh. Ziah na bawh? Atu cu kum thong hnih bei phan cang cu ziah na bawh? Ziah na ton lo? Bawh timi le ton timi aa khat lo. Bawh timi cu hmailei ra dingmi khi kan bawh. Ton timi cu nawl na ngai cang an tong lai. An tong lai. Kha. Look, I'm coming soon. My reward is with me. Keimah hi nih hin reward ka rak put. Reward timi cu Lai holh an leh tikah khan laksawng ti an leh. Khakha an palh ka ti lo mu. Aw, biafang kha. Laksawng cu Mirang holh in gifts ti si. Gifts khi laksawng. Cu hnu ah prize khi i zuam man, tei man. Reward cu nawlngaimi co dingmi, nawlngai le ngai lo man. Lungput in nawlngai le ngai lo man reward. Keimah nih ka reward ka rak put e ti, nawlngaimi le ngai lomi kha ka pek ding. Nawlngai lo lo ngai lo bantuk chiatsernak ton lai, nawlngaimi ngai bantuk thluachuah co lai. And my reward is with me. I will give to each person according to what they have done. Mi vialte hi an nun ning in an tuah ning in ka pek cuahmah hna lai ti. I am the Alpha and I am the Omega. Kei cu Alpha le Omega ka si e ti. Cucu Biathlam a ngan 22 a hme pariat in 15. The first and the last, a hramthok zong ka si, a donghnak tiang ka si. A hramthok le donghnak ka si lo, a hramthok in donghnak tiang. The beginning and the end, a hramthok in a donghnak tiang keimah ka si ee. He who testifies these things says, Yes, I'm coming soon. A hme pakulnak ah hi ka chim ning tein tete khanmi hna hi di kan ton bang hna lai ti. Amen. Come, Lord Jesus. Bawipa ra law tiah an ka ti lai ka ra bak ko lai ti. The grace of the Lord Jesus be with God's people. Biathlam ngan 22 a hme 21 ah Bawipa i velngeihnak cu ti. Bawipa mi sin zong ah phan thluahmah ko seh kha. Bawipa nih ka ra zau lai timi zei tuah ding na rat timi kha sullam kan zoh ta lai mu. Ka ra zau lai timi zei tuah ding na rat. Kannih cu biaceih ding na ra lai tiah kan chim. Aw, khakha cu vawlei dongh tikah a donghnak ni ah biaceihnak nganpi zum te lai. Asinain nifatin te bia ceih lai. Zei bia dah kan ceih? Kan tuahser ning tein kan pek thluahmah hna lai. Kha. Atu cu vancung pennak lutmi kha, nawlngaimi kha, a lungput a thlengmi kha, pennak lutmi kha thluachuah pek thluahmah lai i vancung pennak lut lomi kha, nawlngai lomi kha, pennak leng mi kha hacang rial in thluahmah lai. Cang thluahmah lai. Biathlam ngan pahnih hme panga, Revelation chapter 2 verse 5. Biathlam ngan pahnih hme 16, Revelation chapter 16 verse chapter 2 verse 16. Biathlam ngan pahnih hme 25, Biathlam ngan pathum hme pathum cun Biathlam ngan 11 a hme pakul zong ah chim rih. Kha. Ka ra zau lai ti a ra i vancung pennak a kan pek. Johan a ngan 14 ṭha tein na rel si ahcun ka nawl ngaimi paoh ka ton hna lai ti, ka nawl ngai lomi cu ka tong ti hna lai lo ee. Khuaruahhar si. Atu lio ah Bawipa Jesuh a ra timi hi a nawl ngaimi pawl nih an ton. A ra lo timi hi a nawl ngai lomi pawl nan tong lo. Ka ra la a ra lo a ri lo a timi pawl kha nawl ngai loin Baibal ca he te theih duhmi, nawl ngai loin Bawipa lungput theih a duhmi, nawl ngai loin Bawipa zeidah tuah lai timi theih duhmi lila tu an si. Biakam hlun an zoh si ahcun phungbia cawnpiaktu khi nawl an ngai lo. Bawipa sin zei ti? The teachers of the law. Phungbia cawnpiaktu hna cu ti anmah nih nawl an ngai lo nain midang kha nawl ngai an cawnpiak. The teachers of the law, phungbia cawnpiaktu hna cu ti anmah kha nawl an ngai lo nain midang kha nawl ngai ding an cawnpiak. Cu ruangah an nawl kha va ngai u, an tuah ning va tuah hlah u ti bak si. Matthai ngan 23, a hme pakhat 23 ah. An nawl kha va ngai ko u ruangah nawl ngai ding an in cawnpiak caah an tuah ning va tuah hlah u ti. An nih nawl an ngai lomi kha va ngai ve hlah u ti. An ngai lomi kha va cong hlah u ti si. Kha Paul nih Bawipa sura lai o Bawipa ra cang law Korin chungah tial. Asia Paul nih ra cang law a ti lio ah Bawipa a ra lo sin hin tiang hi Paul a chimmi cu Paul a tong lo sai cu. Paul lila nih Bawipa ka ton ti hoi. Khua ka ton. Damascus ah Bawipa an i tong. Kha. Ni ni ah Bawipa ra ri lo kan ti. Second coming kan bawh. Paul nih Bawipa a ton. Damascus a kal lio ah Bawipa a ton. Zeidah tuah mei ceu nih a kah i rang cung ka tla ti. Rang cung ka tla i Saul, Saul tiah a ka auh ti kha. Bawipa nih vancung na rak auh a pong in. Vancung in ma rak auh, a pong in, a ka pong in a ka auh, ka hmai in a ka auh ti. Aho nan si Bawipa tiah ka hal i ti. Paul nih a hal tikah na doh cuahmah mi Jesuh ka si e ti kha a zultu hna sinah a ra cang. Paul nih tong rih lo. Bawipa zultu hna sinah Bawipa ra cang i Bawipa nawl ngaimi hna sinah Bawipa kal thluahmah cang i an sinah um ve cang. Paul nih tong rih lo, atu hi a ton. Na doh cuahmah mi Jesuh ka si e ti. Atu na doh cuahmah mi Jesuh ka si na ka doh mi hi ti. Hling kha na ken na chuih mi he a lo e ti. Kha. Hling ken chuih timi cu thiarfung khi ke chuih mi khi. Thiarfung na ken na chuih mi he a lo e ti. Lamkaltu a ngan pakua. Lamkaltu a ngan 26 zong ah um. Lamkaltu lamkaltu ngan pakua na rel dih si ahcun lamkaltu ngan 26 na rel dih si ahcun a lang thluahmah ko lai. Paul nih Jesuh a tawn. Bawipa Jesuh zei ti nangmah hi kan hman cang lai kha a hman cang lai. Hman cang lai. Tawn. Cu bantukin Paul hnu ah Bawipa an ton cuahmah, Bawipa an ton cuahmah, Bawipa an ton cuahmah, Bawipa an ton cuahmah, Bawipa na rian fial cuahmah hna, Bawipa na umpi cuahmah hna, Bawipa na kalpi cuahmah hna. A nawl ngai lomi nan hmu lo, a nawl ngaimi nan hmuh cuahmah. Cu i a ra cuahmah rua cuahmah rua cuahmah i thong hnih a rak phanh tikah kei zong kha 1992 1992 ah kei zong ka ton ve. Bawipa kan i tong. Bawipa kan i tong Bawipa nih Kawlram ah a ka ratpi i Philippines in Kawlram ah Bawipa he saupi Kawlram ah kan ṭhu ṭi i Pakanyong u cung tiang a kalpi. Zei a ti Kawlram kong kan kan ruah lai ti Kawlram kong a ka ruah. Bawipa Jesuh Kawlram kong a ka ruahmi le Kawlram pastor pa thawngṭha kan chimmi kha a let lampi si. Aa khat lo. Kawlram Khrihfa nih Kawlram kong an chimmi le Kawlram nih Kawlram kong chimmi vialte le Bawipa sin Kawlram kong chimmi kha a let lam dih. A let lam dih. Kan i Kawlram i Khrihfabu nih kan chimmi cu Kawlmi vialte hell an tla lai i Khrihfa vialte vancung an kai lai i Kawlmi vialte hi an thi dih lai hell an tla dih lai i mi ṭhalo an si Khrihfa vialte mi ṭha kan si tiah kan chim. Bawipa nih a ka chim tikah si lo. Pakanyong i ummi hna kha khi pawl khi vawlei ṭha an si a ti kha vawlei ṭha. An sinah thawngṭha chim ding minung ka kawl i ka hmu lo ti. Miphun thleidannak ngeimi kha Bawipa na hmu kho lo. Miphun thleidannak ngeimi nih khan Kawlmi sin thawngṭha chim khawh si lo. Bu thleidannak ngeimi nih Kawlram sin thawngṭha chim khawh si lo. Ka hmu lo a ti. Cu a ka chim lio ah ka lungchung ka vun ruahmi cu Rangoon University ka rak kai lio ah Rangoon khualipi ah thawngṭha chim thiam bikmi vialte ka ren pawl lawngte an si. Pastor lawngte ka theihmi ka ren pastor an tam tuk. Kha vialte kha kei nih vawlei ṭha ka ruahmi kha vawlei ṭham lo a ti. Kawlmi sinah thawngṭha chim ding ka kawl ka hmu lo a ti. A hnu ah Kawlram ka rak kir i atu Kawlram ka vun zoh tikah ka ren pastor kha lio ka rak chimmi vialte Kawl a hua tukmi lawngte an sin ti. Kawl an fuat tuk. Kawlmi vancung phanhnak cha chun Kawlmi vancung an phanh san kan i hell ah kan kal lai ti. Kawlmi sinah kan kal mai lo ti. Cutluk Kawlram a huami an rak si cu. A cu ruangah Bawipa thlah hna lo. Thlah hna lo. Kha zoh to. Bawipa na ka tawn. Kawlmi sinah kan thlah a ti. Philippine ah ka um lio Bawipa sin kawl nak riak. Sa lio ahcun kan nih cu atu lio nan theih bantukin America phanmi, Australia phanmi nan theih bantukin ramdang i siang kaimi kan nih cu Kawlram kir kan i tim lo. Philippine in America kal khawh si lo le Australia kal khawh ding kha kan i tim mi si. Atu ah kalmi zong tampi khi. Philippine in America kalmi le Australia kalmi an tam tuk khi kan nong kal kan i tim. Cucu na va kir lai ti si. Kei cu Kawlram ah sandah piahmi bak a si cu. Philippines sang ka va kai mi khan Kawlram passport ka va kai lo cu Bangkok ah passport a tun ka kai cu. Cu bak ka Kawlram na va kir lai ti tikah kawi le thla ka cam ti mi vialte ka chim hna Bawipa nih Kawlram na va kir lai a ka ti tikah va kir hlah thong na tla lai an ti an duh lo. Sen Bawipa nih zei ti ṭih hlah a ti a ti kha ka kir bak. Ṭih hlah a ti nin tiang ka ṭih lo. Atu hi kum 20 le kum 8 ka um cang Kawlram ah. Ṭih dingmi hmun ah ka ra i ka ṭih lo. Zeiruang ah Bawipa nih ṭih hlah a ti. Thongtlak dingmi hmun ah ka ra i Bawipa nih kan khamh lai tiah ka khamh bak ko. Lakha ei lo na va kal lai, ramdang bawmhnak na lakha ei lo na va kal lai ti. Ramdang naa bochan lai lo a ti. Bawipa zeidah ka ei lai ka ti, keimah nih kan cawm lai ti. Na unau zong naa bochan lai lo, na unau naa bochan lai lo, Khrihfabu naa bochan lai lo, ramdang naa bochan lai lo, keimah kan cawm lai ti. Ka rak kir i ka unau bochan lo na ti ta ka unau ka bochan bak lo. Na miphun bochan hlah tikah bochan bak lo. Khrihfabu bochan hlah tikah bochan bak lo. Ramdang bochan ka bochan bak lo. Kan cawm lai ka ti tu hi kum 20 le kum 8 a ka cawmmi ka hmuh. Cucu a ra ṭhan. Kat na pong ah ka um ti. Nu le hna, u le hna, Australia mi AC Khrihfabu hna, cucu nawl a ngaimi ton ding ah Bawipa ka ra ṭhan lai ti. Ni nih rep chia bawmi le Bawipa rat ṭhannak ding second khame bawmi vialte khi ah kan tong rih lo ti si. Zeiruangah Bawipa nih I will come again a ti ko mi kha second coming tiah nan thlen ka ti hna i kanmah kan si lo kan pale an si an ti. Ziah nan thlen tiah ka hal hna. Kanmah kan si lo kan pale an si. Nan pale hon dah thlen ti a hlan lio ah an rak thlen cang ti an thlen cang caah kan kan chim mi si an ti aw. Mi pakhat nih a rak thlen cang mi rak si. Cu a rak thlenmi zeitik an thlen kan hnulei kum zakhat kum zahnih an thlen cang an ti awk kha an rak thlen cang caah kum zahnih chung hi Bawipa ra ri lo ti an ti cang i Kawlram Khrihfabu zong rawk, American Khrihfabu zong rawk, Europe Khrihfabu zong an rawk. Bawipa a ra ri lo an ti caah an rampi kha Bawipa ṭhawnnak a lang ti lo. Bawipa nawl zong an ngai ti lo. Bawipa nih ka zaangfah Europe ka va kal lio ah Netherlands ah ka phan. Netherlands ah ummi hna nih ni sawm rawl um ni ra lai e an ti caah kan ton duh tiah an ka ton. Bia an ka hal. Ni sawm ni na ulmi zeidah na tuah tiah an ka hal. Bawipa he kan i tong ka ti. Ziah Bawipa cu rapture a ra lai, a ra i lawn ti tung nangmah lawng na tawn cu cu a si kho lai maw ti aw. Kei cu ka thei lo ka tawn. Netherlands pawl nih an ka ton i Kawlram in a rami pastor pa ra an ti zeidah bawmhnak na herh zeidah kan in bawmh lai Kawlram kong kan chim tuah zeitluk na Kawlram a har zeitluk na bawmhnak a har timi kan chim tuah te e lo ti ka dir i Kawlram bawmhnak a harnak pakhat ka chim lo Kawlram ah Bawipa nawl ka ngai i thluachuah ka co thluahmah timi ka chim tikah Japan pa nih a dir i zei ti hi bantuk minung hi Asia nih kan herh ti Asia mi cu nitlak lei kan phanh paoh ah kan ram harnak lawng te kan chim i tangka lawng te bawmhnak kan hal i Hi pa bantuk lungput kan i phar lo. Hi pa nih hin nih ah duah in rami pa hi pa hi pakhat man bawm hlah u. Bawmhnak kong chim hlah u. Bawipa nih pa hmanmi si tiah ti a kan bawm bak lo. Hi bantuk minung kan herh ti bak ko. Bawipa tongmi kan herh. Second coming a bawhmi kan herh lo. Zeiruangah second coming an bawh lai an thi tak lengmang ko lai. Second coming an bawh lai an thi tak phungchim pa nih bawh lengmang lai thi tak lai a fa kha bawh tak lai thi tak lengmang hnu zei si kha second coming bawh mi pa le pawl an fa le pawl pastor fa le pawl kha zei an ti pastor zong kan duh ti lo Khrihfa zong kan duh ti lo an ti pakhat nu thla ka cam piak zei si ka pa thla ka cam piak ti kan cam va ka ngei ti ka va cu pastor si lo ding le pastor fa si lo ding ah ti zeiruangah keimah pastor ka fa ka si a har tuk ti zeidah a har kan sifak tuk ya ti. Proto. Second coming a bawhmi pawl. Bawipa ton lon Bawipa nih ka nawl ngai lo vawlei cungah cung bik ah kan cawi hna lai. Mi hmai ah kan cawi hna lai. Daihnak tuahnak nawl kan pek hna tiah timi kha Bawipa nawl ngai ding ah Bawipa ton loin a ra lai tiah kan bawi mi kha he tiah chingchauh dei kan tlerh hna. Bawipa ra cang lai dang Bawipa ra cu ṭihnungmi si tung lo. Bawipa ra cu vancung pennak pek ding a rami cu ṭihnungmi si tung lo. Vancung pennak ran pek ding a rami cu thluachuah pek an phorh cu. Hi I my reward is with me. Ka kut ah kaa putmi hi reward a si a ti. Nawl a ngaimi thluachuah rel cawk lo ka pek hna lai ti. Nawl ngai lomi cu chiatserh an ton lai a ti. Ka kut ah kaa put. Tuzing ah Bawipa nih ka ra ṭhan lai ti. Zeiruangah Paul nih hitin ti, Let the peace of Christ rule in your heart. Kan lungchung hi Bawipa daihnak nih uk ti ahcun ti, Bawipa he kan i tong, Bawipa he kan kal ṭi, Bawipa ṭhawnnak kan i put. Kan pawngkam vialte hi daihnak tuah dingah rian kan i put. Paul he hna cu a kalnak kip he daihnak tuah, daihnak tuah. Cu lawngah Paul nih Kolote chungah ca kuatmi zei ti? Nannih cu daihnak tuah dingah auhmi nan si ti. တင်တို့သည်ငြိမ်းချမ်းရေးအတွက်ခေါ်တော်မူခြင်းခံရတယ်။ You were called to peace. Kolote ngan pathum he hlenga nannih cu daihnak ca auhmi nan si. Let the peace of Christ dwell among you richly. Nanmah sinah daihnak khi ti khat cikcek in um ko seh. Kan lung chungah daihnak khat cikcek um ko seh. Zan ne i zong ah khin daihnak khat ko. Zan kan it lai i thaizing zeidah ka tuah hnga, zeidah ka ei hnga, ka fale zeidah ka cawm hnga, aho nih dah a ka ral hnga, aho he dah kan i zuam hnga, khi pa khi ka hmai ah kal cang, a ka, a ka hlen cang lai timi ruahnak vialte ka daihnak thattu. Zan nei zan Bawipa thaizing ni a ka pek dingmi ka ton ko lai. Nihin cu Bawipa dah ka zaangfah tuk, thluachuah ka co tuk, daihnak ka co timi rel cawk lo. Na tonmi tete khan dingmi kha Bawipa na ton hnu lawng na pemh lai. Let the peace of Christ rule in your heart. သင်တို့စိတ်နှလုံးထဲမှာသခင်ခရစ်တော်ငြိမ်းချမ်းရေးအုပ်စိုးပါစေ။ Kolote ngan pathum he hlei nga. Kolote ngan pathum he hlei ruk ah Let the message of Christ dwell among you richly. Cu bia cu na chungah rum cikcek in um ko seh, tling cikcek in um ko seh, lianngan ko seh. You were called to peace. Nannih cu daihnak lei ah auhmi nan si. Tuzing ah ACC Khrihfabu zahan ka chim bantuk khan zan ah na ih lai ah daihnak in na ih si ahcun zan na ih lio ah Bawipa nawl ngai in na ih si ahcun zan khuadei na mang ah maw Bawipa nan ton si ahcun zing na thawh tikah na thinlung kha daihnak a khat ko lai. Na ton dingmi vialte khi ka van a chia ti lo Bawipa nih nun a ka cawnpiak na ti si ahcun na ral vialte nun an cawnpiak lai. Na ṭihmi vialte nun an cawnpiak lai, ṭih lonak ra lai. Na tei khawh lomi vialte nun an cawnpiak man an tuahpiak dih lai, thluachuah rel cawk lo an pek ko lai. Zanlei kan i tong ṭhan hna lai mu, Baibal daihnak nan cungah tlung ko seh. Amen. Amen. Kha thluachuah pek hna mu. Nan cungah daihnak tlung ko seh. Amen. Atu cu donghnak thlacamnak thluachuah peknak ka van tuah lai i nan zatein Bawipa daihnak nan cungah tlung ko seh, thlacamnak pek lai. Bawipa, na min sunpar lengngannak tlung ko seh. Tuzing ah hika hmun ah ACC Khrihfabu cungah daihnak tlung ko seh. Bawipa daihnak tlung chin lengmang seh. Bawipa, ka ra zau lai, nan sinah ka phan lai. Innka ka hunmi, ka nawl ngaimi thluachuah ka pek lai. Ka nawl ngai lomi chasan nan co lai na timi tuzing ah tete kan khan. Khrihfabu cungah daihnak tlung seh, nawlngeihnak thluachuah tlung seh, daihnak thluachuah tlung seh. Bawipa, ka Pa, na cung dawtnak a lianngan bikmi le Bawipa Jesuh Khrih a velngeih sunparnak le Thiang Thlarau hawikomhnak cu tuzing a rami nan zate cungah dong loin um camcin ko seh. Amen. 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 Kha amen. Amen. Amen.